Hmo no mas yog hmo uas peb tham txog kev hlub ne yom. Tus no yog Ntxhoo na, Ntxhoo yog kuv poj niam os. Ces kuv ib txwm tau nws los mas uas kuv yeej cia li xav txog nws nkaus xwb lawm na. Ces yog li no no mas uas thaum wb nyob Iowa na, mas txog lub caij yus sib yuav na, los yog txog lub caij uas nim no uas lawv tham txog kev uas sib hlub ntawm yus tsev neeg na, no ces kuv pheej muab coj los kho kho ua ib txoj nyuag yam suab. Ces kuv xav tias kuv rov qab hu txoj yam suab puag thaum wb, kuv pheej hu hu nyob rau Iowa thiab tom qab no los kuv kuj hu hu thiab. Kuv rov qab muab uas txoj ntawd kho rov qab rau uas koj na. Es tsis tas ntawd na, mas yog li no, yog txwv nkawm tau ntau xyoo dhau los lawm, kuv tub hlub, kuv tub hlub, kuv tseem hlub koj tib leeg li qub. Kuv yeej tseem hlub koj, hlub koj tshaj plaws. Kuv yuav hlub koj, hlub koj mus txog hnub kawg. Xaus li no xwb. Kuv los nrog nyob laus li no ces los tus me tub me nyuam los ntxiv ntxhua nws tu vaj tu tsev, txog caij mus hauj lwm ces mus hauj lwm, txog caij los tsev ces los tsev xwb. Kuv hlub koj mas. Tseem tau los lawm thiab. Hnub no peb tuaj sib ntsib, hnub no yog ib hnub uas Valentine rov qab los txog lawm, peb zoo siab tuaj sib ntsib uas wb niam txiv tuaj txog teb chaws no ces yog yawm txiv nkawd tawv tuaj, tab sis mas wb tuaj nyob hauv no ces yeej sib hlub tau, yeej sib hlub txog hnub no, yeej hlub kom txog hnub kawg. Ces kuv hais li ntawd xwb. Thiab yog tau nrog kuv nyob kom txog hnub kawg. Ntes thiaj yog peb Hmoob culture mas ntes thiaj yog cov tau ib tug txiv zoo nraug thiab, kom yog thawj coj thiab, kom nim no siab ntev ntev thiab no na yog. Ces tsis tau xaiv rau, yog hmoov, kuv txoj hmoov zoo li lam do nws xwb. Tuaj ntseeg Vajtswv tab sis tuaj saib kuv cov plaub hau xwb na. Ces nim no tom qab ntawd ces kuv cia li tau tham peb tug hluas nkauj, Vajtswv ho tsis foom koob hmoov ces kuv mus pe hawm Vajtswv heev ces Vajtswv cia li muab nws los yuav kuv xwb ces tom qab kuv yeej tu siab kawg nkaus tab sis nws mam hais nws qhov dab. Muaj txoj kev sib hlub twb yuav tau 35 xyoos no lawm tiam sis mas zoo nkaus tsis ntev li os. Ces wb twb laus lawm os, tsam no ces zoo nkaus li qhov kev sib hlub ntawd twb dhau zuj zus lawm thiab. Ces kuv thiaj hais rau kuv poj niam tias wb laus lawm na mas wb yuav tsum mus vacation ua si kom txaus nkaus li wb sib yuav. Ces wb tsuas yog mus enjoy ib qhov life lawm xwb os. Kuv yeej hais tias ua si kom pob pob khawv, es thaum twg yus ua txwj ua nkawm ces yus tag li ntawd lawm, yus yuav tus twg los ces yus faib yus txoj kev hlub rau nws nkaus xwb. Ces ib xav tias hlub no ces txaus siab ntev ua siab ntev, yog tias txaus pab nws pab nws, yog yus yuav txhawb nws li cas ces ua kiag txhais tes rau, tsis txhob niaj hnub hais lo lus hlub. Ces kuv qhov txawv ntawm kuv mas yog li ntawd xwb os, dua li ntawd. Ntxoov Tsab Hawj os, es kuv sau ib zaj paj huam tias ib yam kuv zoo yam li lub paj uas paj tawg nyob hauv nruab deg xwb no, nphob nphob heev, neeg dua kev npaum cas neeg yeej tsis pom kuv na, tab sis mas muaj ib hnub ces ib tug tub ntsuag nws kuj tau tuaj seev seev txog nws txoj kev uas tu tu siab yog rau kuv, ces kuv thiaj li txais nws los ua kuv tus hlub, ces nws kuj hlub kuv ib sim neej los laus li no, kuv yeej muaj kev kaj siab tag mus li. Kuv ua nws tsaug thiab kuv ua koj tsaug nawb koj txiv. Ua tsaug rau Hlob Nyiaj Tsu thiab niam Hlob Nyiaj Tsu thiab rau Yawg Paj thiab niam Paj Cawv Tshwj Xeeb nej, neb ob nkawm niam txiv no yog ob nkawm niam txiv kws tawm lub tswv yim na, peb tuaj sib sau ke no yog ib qho zoo na, es xav siv lub sij hawm no ua neb tsaug hais tias yog tsis muaj nej plaub tug nkawm niam txiv no no ces peb tsis tau noj cov fawm hmo no na. Ua tsaug na, peb npuaj teg ua lawv plaub tug no tsaug na. Txom txom nyem ces yeej yog ib tug neeg seem xwb mas kuv na. Tiag tiag tsis dag li os, tiag tiag. Nyob yav ntuj tim ub mas yus kwv txhiaj los kuv txawj, lus los kuv txawj hais na, ho hav zoov nraug los kuv tsis pluag. Tab sis kuv pluag hais tias kuv yog tub ntsuag kuv txom txom nyem ces nyob peb yav teb chaws mas nej paub tias koj mus tham lawv cov ntxhais lawv nyiam koj npaum li cas los hais tias tub ntsuag ces koj yeej tsis laib poj niam, mam li nrhiav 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 tau tus seem na. Kuv hais lo lus seem no mas vim hais tias ib yog yus tu ces qhov ntawd thiaj seem rau yus na. Ok, wb yeej los sib sau ua ke, wb tau 30, 32 xyoo. Ces qhov kuv xav qhia rau peb sawv daws prove ib qho hais tias wb yeej sib hlub no mas, wb yuav cas thiab kuv tau los hais rau kuv cov kwv tij hais tias, me nyuam kuv txawm tsis muaj ib tug hlo los yog kuv tus poj niam nrog kuv nyob, kuv nyob tau no na. Ho kuv txawm muaj ib tse niag me nyuam 10 tus nees nkaum tawm tus los yog kuv poj niam tuag lawm ces kuv nyob tsis tau. Ces kuv muab no coj luj ne, ces nej saib no ces nej pom tias wb li wb muaj hmoo nej tau ib tug tub nkaus xwb na. Nej cov mas nej tsis tshua muaj hmoo nej tau coob coob ces nej tau kev txhawj xwb os. Qhov kuv hais li no mas hais kom wb nyob tau xwb na, rau qhov tias yog kuv tsis hais li no thiab no no ces wb tu siab heev puas yog? Ces nej los nej yuav tsuam tias wb muaj hmoo no thiab, nej txawm tias nej mas cas tsis muaj hmoo tib tug tub xwb ces wb cas txom nyem no. Xav hais rau peb sawv daws ntawd, lwm zaus lwm niaj lwm xyoo na, peb continue kom muaj ntxiv thiab, tiam sis mas peb yuav tau caw cov uas lawv tsis tshua paub sib hlub ntawd kom lawv tuaj kawm peb thiab, hais tias yuav mus ua cas lawv lub neej thiaj zoo. Ua tsaug. Li ntawd kuv hais ntawd ne, hais txog qhov hlub thiab tsis hlub los li kuv hais, yeej los nyob ua ke tau 20 tawm xyoo no lawm ces tej zaum yeej hlub lawm ces tej zaum yeej hlub tsis mus qhov twg, kuv los kuv tsis mus qhov twg, nws tsis mus qhov twg, wb twb nyob ua ke los tag no lawm ces yeej nej sawv daws pom tias yeej sib hlub lawm ces kuv tsuas tham no xwb, ua tsaug. Zoo siab uas nej tseem caw wb tuaj koom nej sawv daws. Wb los nyob no los kwv tij tsawg kawg, wb zoo siab thiab txaus siab kawg uas tuaj koom nej sawv daws no. Wb kev sib hlub ces wb yeej sib yuav laus li no yeej sib hlub lawm thiab. Kuv tsuas hais li xwb. Ua tsaug na, txiv Nyiaj hab Paj neb na, rau qhov Cuam Ntxoov Tsaab twb hais lawm ces kuv pluag pluag lus ces kuv tsis ua meb tsaug na. Ces kuv ua ib qho rau cov kwv tij sawv daws zoo sab kws peb cov kwv tij Hmoob Tsaab ces tsawg tsawg ces mej tseem caw kuv tuaj ces qhov no ib qho kws kuv yog ib tug luckiest person nyob peb zos Oakland na. Tej yus txawj hais lus Meskas mas puab nyam yus li ces txug vib nais los tug twg yuav tham yus. Tab sis vim qhov puj yog tus lucky ces nws txeeb laib lawm no. Ces qhov second reason yog qhov ib sib tau hab ib ho sib txeeb tau. Qhov sib txeeb hab qhov kws ib ho sib tau no mas vim rau qhov tas lucky ces ib ob neeg puav leej ua hauj lwm rau ib lub hoo ngas no na. Qhov kws kuv hlub qhov puj ces kuv tsis paub tas mej hlub li cas na. Muaj qee yam secret peb tsis qha tsam ntsis yuav tau ho ua li kuv ua ces kuv tsis xav kom los tab sis mas qhov kuv hlub qhov puj mas no, qhov puj tsis tau kaus xwb no, qhov puj tsis tau txav nyom. Ces qhov hlub yog qhov nuav xwb. Ces kuv Hnub no nej tseem caw kuv tus uas hluas tshaj tuaj pom nej tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, kuv zoo siab kawg na. Nej nco qab ntsoov hu kuv thiab os, kuv thiaj tuaj foom koob hmoov rau nej. Es kom nej sawv daws noj qab nyob zoo no xwb os. Hlub no muaj ntau yam na. Cuam twb hais ntej, hlub tsis pub ua hauj lwm, hlub ces nws nyob hauv tsev, hlub pab nws ntxov daim diav, hlub ces khaub ncaws rau nws hnav, hlub uas li no kom nws tu nws cev xwb mas thiaj yog hlub xwb ces qhov no qhov sib hlub na mog, ces thov ua tsaug. Kuv mus qhia ntawd student coob tshaj tseem nyaj tshaj qhov no na. Ua ntej no na, ua ntej no kuv zoo siab heev tias hmo no kuv kuj tau tuaj ntsib cov phooj ywg sawv daws thiab tej khub niam txiv nej sawv daws ntev ntev kuv kuj tsis tau pom nej thiab. Ua tsaug ntau rau dab Paj Cawv thiab niam dab Paj Cawv thiab niam Nyiaj Tsu thiab Nyiaj Tsu neb tseem organize qhov no tuaj rau peb sawv daws tau noj fawm ua ke na. Kuv ua tsaug heev. Ntawm wb txoj kev sib hlub mas wb yeej sib hlub. Ua zaub ua mov hauv tsev mas yog nws ua ntau na. Kuv ntxuav tais diav na, kuv ntxuav tais diav ntau, kuv mas yeej ntxuav tais diav tas li. Kom nej paub sawv daws no na. Es yog nej leej twg ho tsis ntxuav tais diav ho yuam poj niam ntxuav tais diav ua zaub mov noj tib si no los ntxuav tais diav me ntsis los tsis ua cas thiab na. Ces qhov no ces kuv hais li no peb tham es qhov no mas ib na, peb tuaj nyob teb chaws no mas kuv xav tias lub teb chaws no yog peb lub lawm. Peb txhob xav hais tias lub teb chaws no peb tuaj nrog lawv nyob yog lawv lub xwb na. Peb qhia peb tej me tub me nyuam tias lub teb chaws no yog peb lub tib yam lawm ces peb take responsibility ces lwm hnub peb thiaj li muaj ownership rau teb chaws no, peb thiaj feel hais tias peb own nyob, peb own lub teb chaws no na. Peb txhob mus quav dej quav cawv. txhob quav dej quav cawv, peb cov Hmoob ib qho peb ua tsis zoo nyob teb chaws no mas kuv pom hais tias peb quav dej quav cawv. Ua sawv daws tsaug thiab dab Paj Cawv nyab thiab uas ib Nyiaj Tsu thiab niam Nyiaj Tsu neb. Ntev ntev peb sawv daws tsis tau sib ntsib, zoo siab nej organize qhov no peb tau sib pom. Peb sawv daws nyob no niaj xyoo nej tsis tau sib ntsib kiag thiab. Tseem zoo nkaus li kuv hais rau nyab tej tsam tseem nyob deb tshaj Nplog teb lawm thiab rau qhov tias tsis tshua sib pom. Me ntsis txog ntawm wb kuj tsis muaj tsi, wb yeej sib hlub thiab ib yam li nej sawv daws thiab. Qhov tom ntej peb poj niam hlub txiv neej mas nws hlub li no xwb os. Peb tsis niaj hnub hais li kuv hais rau Tsav Thoj, kuv tsis niaj hnub tias kuv hlub koj na, tab sis mas kuv qhov action, qhov qab kuv tseg koj noj thiab kuv tsis pub koj tshaib plab ces qhov no yog qhov kev hlub lawm. Ces tsis tas peb yuav niaj hnub hais li Meskas tias, you know, I love you los yog Hmoob tias kuv hlub koj. Ib no mas peb ib co txiv nws kuj xav tias poj niam no tsis hnov hais lus hlub li, ntse tsis hlub li. Tab sis mas tsis yog li ntawd, peb hlub mas peb hlub hauv siab thiab. Yog tias qhov ntawd peb ua nej pom es nej tsis tau paub tias yog tias tsis hlub no ces tej npam kuj yuav tau mus nug lwm tus txiv neej thiab, yuav tau mus kawm ntxiv thiab thiaj paub. Yog li ua sawv daws tsaug na. Ces kuv hais ob peb los. Ua tsaug Nyiaj Tsu, Nyiaj Tsu thiab Dab Paj Cawv, thiab nyab Tsuas Cawv, yog muam thiab yawm yij tuaj thiab no, ua nej sawv daws tsaug na. Peb yog cov tuaj tim ub tuaj thiab yom, yeej sib hlub kawg thiab, thiaj nyob txog 41 xyoos lawm na. Yog tsis sib hlub ces tej zaum sib tso lawm thiab. Ces yeej sib hlub kawg thiab, thaum sib ceg los kuj sib ceg kev noj kev haus yom. Yog kom zoo li thaum peb hluas nkauj hluas nraug es tsis muaj ib los es sib ntxias xwb mas ntshe yuav tsis muaj na. Es kev noj haus ces tej zaum ntes los ntes yau tab sis yus yeej hlub kawg. Hais txog txoj kev uas niam txiv yuav sib hlub thiab tsis sib hlub no mas, kuv mas zoo no xwb, ua noj ua haus yog kuv khoom los kuv ua, poj niam khoom poj niam ua. Wb mas me tub me nyuam coob ne, ces yog tsis pab mus no yeej tsis tau. Wb muaj 12 tug me nyuam tias, mus no yog cia ib tug ua xwb los yeej ua tsis tau. Wb ob leeg yeej hais tias niam khoom los niam ua, txiv khoom los txiv ua, es thiaj ua neej nyob txog tav no. Kuv xav tias peb ces niaj tsuas ntshaw txoj kev no xwb. Tas li ntawd xwb. Yog li wb zoo siab hais tias wb txoj kev sib hlub ua txij ua nkawm puag thaum ntawd los rau niaj hnub no kuj yuav tseem nyob kho kho li no ces yeej yog muaj txoj hmoo zoo kawg thiab. Kev peb tuaj sib ntsib sib tham li no, nws kuj zoo li ib qho hais tias, xyov nej xav cas, kuv xav tias hmo no kuv zoo nkaus kuv lub air compressor los yog air conditioner kuv muab hloov filter kiag na. Muaj ib qho kev pom kev txawj xav hais tias ua cas nyob nyob yus cia li muaj ib co niam tsev txiv tsev tuaj sib nraud no ces zoo nkaus yus lub hlwb kaj thiab ces zoo nkaus yus muab yus lub filter ntawd hloov pauv lub tshiab ces zoo nkaus li cov cua tuaj los zoo li tuaj tau zoo thiab tsis tshua ua nim no tsw phem na.